Oke guys, kembali lagi bersama Petruk Motovlog. Gue udah bawa spionnya, spion ZX 10R ya. Gue mau masang di sini guys. Ini bengkelnya. Gue akan masang sekarang, langsung di bengkel. Nah, stay tune terus bersama Petruk Motovlog, oke? Peace out. Spionnya, suaranya oke banget, mantap. Nah, kita akan pasang di K15 V3 gue. Stay tune terus di Petruk Motovlog. Jadi gue akan langsung ke tahap pemasangannya, oke?
remember